men hewtu ka. Eyo. Men holla on wondema. Eyo. Jibinande Telmile. Naam. Faaden gooto. Ko huunde wootere jokkuɗen. Eyo. Huunde wootere wonɗen e waañude. Naam. Si en heɓii ko en nafitoo. Ko non. Si Allah fanni en kadi tan ceytini. Eyo. Haray ko koduri e Allah. Non. Haray ko ɗum ɗon misaaji ɗiɗi. Eyo. Woni ko hewtini men ɗoo. Allah newni kadi. Eyo. Men tawi ɓe mokkubaaɓe Telmile ɗoo kadi. Eyo. En fof ko huunde wootere. Non. En fof ko ɓay ko moƴƴere. Naam. Tawi bee tummbondiren. Naam. Wonen nokku ngootu. Eyo. Weltondiranen. Eyo. Jaarondiranen. Eyo. Doondiranen. Awa. Si tawi ko liddu mum kadi. Naam. Allah waɗa kadi woni fof wonen nokku ngootu. Eyo. Juurondiren ɗon kadi. Eyo. Jarrondiren. Eyo. Wattondiranen. Eyo. Weltande en Allah. Eyo. Kala ko Allah okki en. Non. Haray ko ɗum woni seenaɓe mokkubaaɓe ɓe tinno yeeso mon ɗo. Ɓe seenike haa ka me'en. Ko wi'eten ko alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allahu jokkindiran en ɗum ɗo. Yo Allah jogindiran en ɗum ɗo. Yo Allah fewnan en ɗum ɗo. Allah yen neeɓu waɗudude ɗum ɗo. Ko tawata waɗa e haa tawa en waɗidata ɗum ɗo kon, yo Allah ittu ɗum hakkunde men. Kala ko watta tawa en jooɗoday, en naatiday, en yaltiday, en golliday, yo Allah waɗu ɗum. Ɓay sa nani Alaaji Samsuddiini no wowlooɓe, yo Allaahu ɓoynu ɓe. Ko Docteur Mamma Jan heɓi darja wo, ko o heɓi jaahu wo, ka galle ɗo ko Alaaji Samsuddiini wowlete. Sabu ko golle Alaaji Samsuddiini e Hajja Kajjatu ɗen, ko ɗen woni e yaltude ɗo. Yo Allaahu yaltin golle makko kanko Docteur Mamma Jan kadi. Kono ɗo'o, si en yewtude fii Alaaji Samsuddiini, haray ko toolodal maɓɓe ngal hino ɗo'o. Ɓeynguure maɓɓe nden hino ɗo'o. Awa, honno wi'etee siɓɓe maɓɓe ɓattiiɓe hino ɗo'o. Ɓe ɓe woni e huuwondirde hino ɗo'o. Ɓayri non Telimile ko wi'anta Telimile toolii woo ko fii woɓɓe hiwrike laawol. Si wonaa ɗun ka Telimile hewti woo ko tawata ko Telimile hewti ka Telimile. Ko kamɓe seeniiɓe ɓen haanunoo wi'ude ɗoo ko toolii luttuɓe ɓen. Kono way ɓe hiwrike laawol. Ko maa musidalɓe ɓe tawi ɗoo toolodal Alaaji Samsuddiini ɓen inna ko toolii maɓɓe, ko sago maɓɓe, ko ka maɓɓe. Teddungal ko heɓii ɗoo kon ƴettitaama, wattitaama, Alaaji Samsuddiini maaki wattiti e sookeeje Telimile, wattiti e sookeeje Fuuta Jaloo. Hino torii du'a, no toranii mo du'a, hino toranii Telimile fow du'a, ko toolii mon wattitaama e sookeeje mon. Allahumma rabbi salli ala Muhammad wa sallam. Weltaare nden si waɗii, ko weltaare waɗetee. Eey. Alaaji Amadou. Eey. Ɗoo ko wi'uɗen ko kamɓe townata ɗoo. Ko ka maɓɓe nii. Eyo. Ɓe weltorantaaka ɗoo wa si wonaa ko ɓe haani waɗde ɓe waɗi. Ko non. Wa si ko ka nokku ko nii ɗoo. Weltaare nde ɓe wondi nde ko nden ɓe tawdi. Eyo. Teddungal ko ɓe seenodi kon ko ngal ɓe tawdi. Non. Kala mannaa ko wi'uɗen ko yo Allah ittan en sunu. Ma wonduɗo o fof ɓe weltanoɗen Allah, toranoɗen Allah o paykundo, yo Allah okkoren sugu o buy. Ɓay woɓɓe ko taƴu reedu tun neldata mawɓe mum nelda bolonda. Si oo ɗoo neldi e tolnugol jamaa on fof e wattite e sookeeji ma. Eey. Awa hewtinee. Allahumma salli ala. Si Allah okki jibinande Telimile sifa oo neema, tawa Allah no okki Telimile kadi mawɓe sifa ɓe anndutugol ye en wonu nokku ngootu. Ɓaawo ko weltaare nii, ko welo welo nii, ko enen kafi welo welo on weltoden nokku ngootu, mo bee ka nan ɗoo ɗon weltike. Kono non mooɓindirgol en no mooɓondirɗen ɗoo nii, fii en fow yen renndu weltaare nden ka galle ka ɗun ɗoo heɓii ɗon, en weltanike kamɓe mawɓe fewjuɓe nden feere ɓen. Parce que mawɗo ko nii gerdata, kamɓe du'aaji maɓɓe ɗin, Monsieur Honorable Jamsuddiini jaabike. En torike Allah enen kadi yo du'aawuji ɗin jaabo e geɗalɓe meɗen ɓen. Ko anndata du'aawu maa jaabike ko ka geɗalɓe maa. Si ɓe ɗon tun jaabike ɗon, haray anndii an jaabike. Kanko kadi geɗal maa on o etoo yo du'a makko jaabo e geɗalɓe maɓɓe. Haray mo tini ɗee ɗoo geese, tawi ɗun ɗoo fow ko jibinande Telimile. Hannde en heɓii postu mo Lagine fow faalaa, mo Afiriki fow faalaa. Ɗun ko Telimile dañi ɗun ɗoo. Ɓaawo non postuuji saɗaa, ila e persidan république haa ka haaɗi yo Alla tawe jibinannde Telimile no yeɗaa ɗum. E nder Lagine e ko wonaa Lagine kadi fof. Himo waawi ɗum, himo jogii. Ko ɓe maaki ɗoo kon, kala ko woni kutu e konnaagu e sifa koy piihoy e nder Telimile, yo Alla ittan en haa laaɓa. Telimile waɗirtenooɓe exemple e jokkere enɗan e pottal e nanondiral, ila ko men anndi wano ɓee ɗoo men tawtuɓe ka mawɓe Fuuta Jaloo ko tummbondiraa kon fow, ko ɓe wi'ata enen fow etoɗen wa en wa Telimile. Fuuta Jaloo ko on maaku jogii. Lagine ko on maaku jogii. En torike non ko wonnoo ɗum kon, yo Alla tabintinna en ɗum, ɓurten fottude wonen huunde wootere, okka en persidan république jibinannde Telimile e ministreɓe e kaadirɓe, o hoo niveau wano oo ɓuri ko oo ɗoo heɓi kon. Haray en weltorii ɗum e ko ɓuri mum alaa. Haray non ko no ɓe maakiri ni, wattaama e sooke mon faatundeeji buy hino woodi. Du'ondiren faatundeeji ɗin, on saanga du'ondiren welo welo mo Alla o neldi en ɗoo on. Haray ko ɗum ɗon. اللهم صل على سيدنا محمد. نستعين. وأصلي وأسلم على أفضل وأعز وأكرم خلق الله، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، ومن والاهم وسن بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Musiɓɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɓaawo yettugol Allah, taguɗo en, waɗi e meɗen diina Islaam, waɗi en julɓe, moƴƴinani en kuuɗe meɗen, hawrindinni en e welayee makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kanko tagi en, tagi golle men ɗen, en yetti Allah. Mo waɗi ko moƴƴi, ko yo wi alhamdulillah. Sabu ko a waɗaaɗo e mum, ko Allah waɗu ma e ɗum. Allah tagay goɗɗo waɗa e makko golle makko ɗen. Si ko moƴƴe non, inna Allah jaaraama. Parce que na moƴƴini koy. Ko na waɗi ɗen golle. Jooma golle ɗen non, ko on wiyetee o jaaraama. Ɗum ko hombo? Ko Allah taguɗo on. En innay Allah o jaaraama. Weltanoɗen Nulaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydan ɓe jam e kisiyee. Ko kamɓe Allah suɓi e tagu ngun fow, ɓe nuli ɓe kadi e men, ɓe addani en ka diina Islaam. Sa nani ko mi karamoko, ko mi karamoko, karamokoojo on, arano on ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko ton fow ƴoogi, ko ton fow itti. Allah ko ɓen ɗon jippini e mum. Torki Allah, yo Allah ɓeydan ɓe jam e kisiyee. Si feƴƴii ɗon, tigi tigi on hiɗen ɓeydi weltagol. Fota fota, Telemele seeda, seedataa kadi. Ko fii honɗun en hawtu neene, en hawtu baaba, en hawtu iwdi, en hawtu nokku, en hawtu sabuuji, en hawtu esiraaɓe? Si maayanii oo ɗoo, maayanii ma. Si wuuranii mo, wuuranii ma. Kala mo hawtuɗaa ɗun, awa, awa. Enen ɗoo hay gooto waawataa foccude oya. Fii on no a foccay mo tun muuse, an foccuɗo on. Tawa a focciino hoore maa. Awa si yimɓe no hawti, maakuuji maakaaɗi ɗoo ɗin fow, maaku ɓurɗo hittude on, kaka men en fow arɗen ko toolii men en fow. Ɗun suudu ɗoo ko suudu meɗen ndu hawtuɗen, ko toolii me'en ka me'en ɗoo. Ƴetta misal, Hajja en ɗoo, Hajja Kadija en ɗoo, menen seeno dayno Makka. Kono menen ka men fotti woo, ko ɓeyngu koto e miññiraawo, ko ɗun woni hakkunde amen. Ɓee ɓe safaa fow agence ka ɓe yaata ɗon, ko mi wonno directeur national du pèlerinage, min laami hajju ngun Lagine. Kono so ɓe yi'i ɓee ɗoo, ɓe wattana ila e maɓɓe koy sabu an. Ko honɗun waɗi kono men jogondir non e ɲaa on e wondigal ngal? Si Telemele alaa yette Baajo, alaa yette Jalloojo, alaa yette Soojo, alaa yette Bariijo, alaa ndee ɗoo yettoore, fow ko huunde wootere. Ko neene gooto, baaba gooto. Haray moƴƴere heɓiinde ɗoo nden ko moƴƴere Telemele. Ko ka suudu ɗoo non nde fuɗi, ko ɗun addi en ɗoo. Parce que Ibnu Adam, fuɗɗoode makko nden ko honto? Ko neene e baaba. Kummiran hun sa tawii kun waɗora, yumma maa e ben maa waɗanaama hay fus e miran hun maa kun, a maayay hara fuɗɗaali kun hakkata. Sa tawii non ɓen no waɗi haa fayda no heewi, an ko seeɗa ni watta haray buuri, piiji ɗin yahay kisan. ni woɓɓe yangoto haa ɓe maaya, yahata, e taw neene e baaba si waasi man ala yaari, fus ɓe waɗaali. Mais si ɓe waɗan ma haa no heewi, an ko gokkun ni wattata haray buuri. Awa ndu ɗoo suudu ko suudu men, wano suuɗi Telemele ɗen fof woniri cuuɗi men. Ko suudu koohooɓe tedduɓe, hittuɓe meɗen kadi e nder Telemele. Haray tigi tigi on, ko bee ɗum, si moƴƴere waɗii nde hawtuɗen hannde, mo bee no yeli moƴƴere ka nder suudu mum. So yii hannde no liteede, kala yahoowo e affaire politique, politique ko intérêt ɗaɓɓetee ton, ko affaire aduna, ko geɓal. Liton fow ko ɗum. Menen no mo Telemele si darike no faalaa laamu, o ɓurani men heddi ɓen fof. Kala wonɗo. Parce que goɗɗo so laamike on anndindira. O woni chef d'État. Ɗo ya hewti ka baafal on ko hombo ni, ko mo honto ni, ko ɓe honɗum ni, ɗo on anndindira hara o hollike. No ma on ñande laami huwa on tana hoore ma ngal, baafal ngal. Inna ko ɗo sariya ɗo waɗete, accu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, rewan en ɗum ɗo, huwu ɗum ɗo. A wowlay konngol tawa ko innde Lagine fow konngol ma ngol gollata. Awa non Ibnu Adama, si Allah mawnini fii ma, ko yaa wonu yaajuɗo. Kala mo yiɗon no faaɗi, Allah faaɗinay fii makko. Kala mo yiɗon no yaaji, Allah yanñay fii makko. Parce que neɗɗo si mo yaaji, si a heɓaali ɓiɓɓe maa ɓen heɓay. Si ɓiɓɓe maa ɓen heɓaali, taaniraaɓe ɓen heɓay, Allah jonnete geɓal neɗɗo. Si ɗa faaɗi, hay ko fokkutunoo kon daroto. Yo Allah dandu en ɗum. Awa Telemele, naa en duwaaɓe ɗaleede geɓal. Naa en duwaaɓe faɗude Lagine ɗoo. Kala ko fewnditi e teddunde e geɓe, no duwa hara Telemele no ka senndetee ton. Kono miɗo tanƴini saa'iiji ɗi fewndiɗen ɗoo ɗin, mo bee ko woni ɗaɓɓutude kon ko fii Telemele, e fii jamaa Telemele, e ɓeynguure Telemele. Allah hewtii ka jonnata en geɓe njane e faalaɗen heɓude ɗen, yo Allah nawran en ɗum yeeso. Haray tigi tigi on, men ɓeydii weltaade, men jarnii seeniiɓe ɗoo ɓe men tawi ɗoo, e seeniiɓe jooni ɓen fow. Tawaaɓe ɗoo ɓen ka musidal, e ka kawtal ɗoo, e ka bolonda, en jarnii ɓe. En jarnii seeniiɓe ɗoo ɓen kadi jooni. Ko seenande wootere, ko hakkille goote, ko miijo wooto. Haray ngal geɓal heɓingal ɗoo, ko geɓe yelaade, ko ɗum wonɗen liitude. Si ɗa jippirde fii huunde haa nde waɗi, a weltoto. Inna moodi duwaawuji gonaaɗi waɗeede ɗin fuɗɗike yahude marsi. En sappaaki gooto Telemele ko duwotoɗen. Hay gooto sappaaka ɗum. Parce que senndoowo on ko Allah. Nulaaɗo no maaki e hadis, hadisul qudusi. Hadis on wi honɗum wo: "Turiidu nuriidu, wa ma yakunu illa ma nuriidu. Turiidu nuriidu, wa ma yakunu illa ma." An Ibnu Adama, hiɗa faalaa huunde kaari. Min Allah, miɗo hoddiri huunde kaari. Waawataa wonde sinaa koɗɗori e an on. Ibnu Adama jooɗoto waɗa programme ji, mi waɗay ɗum ɗo, mi darnay ɗum suudu, mi yahay Amérique, mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo. Si mayde nden lajal ngal ari, a yehi, mayɗo waɗay. Si tawii non Allah aditike ma. Ibnu Adama ko mari woo ko anniye. Anniye on ko on o ƴettata. Mais wunnugol anniye on ko hombo? Wonaa Allah, ko Allah. E golle ɗen fow. Wa ɓeyden yettude Allah, ɓeyden weltanaade Allah. Ɗee golle ɗoo, nde huunde ka nde fuɗi ɗon, ka nde haani fuɗude. Kay ko si jibinaama no moƴƴiri, e nder dewgal o ne'aama ndeedi moƴƴiri, o jannaama, résultat on yalti. Tawa ɗa anndi yumma on tigi, ɗa anndi ben makko, a lanndotaako ko hombo. A, si ko a jooma hakkil, ko an jeyi. Ko an jeyi. Ko an jeyi. Wa ɗum ɗoo ka nder suudu men waɗi moodi, en jarni Allah, en wi'i Allah jaaraama. Ɓaawo mum en jarni honno neene e baaba, en wi'i ɓe jaaraama. Musidal ngal ka nder suudu jaaraama. Enen ɗoo fof hiɗen hawti. Kono nder suudu ndun no ton, hikkiiɓe ɗon ɓen no ton, hikkiiɓe ɗon ɓen no ton. Allah daalani en ka Alqur'aan, "Wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah." Ha? Awla, joomiraaɓe enɗanji ɗin. No ɓattondiraa non, e no ɓadondiraa non, ko ɓe ɓuri foddindirde ka dewtere Allah. Awa tigi tigi on, ko welo welo. Goonga no Alhaji maakiri ɗoo ni jooni, Alhaji Alfa Umar en. E maakuɓe ɗoo ɓen fof ko huunde hittunde haanunde kadi. Enen ɗoo affaire parti, parti yahay acca en. Parti aray accay. Kono enen ɗo fof mi sikkaano woodi e men mo yiɗaa hoore mum. Ko honɗum woni añugol hoore mum? Ko piiji tati woni añugol hoore mum. Ko añugol ka mu'um, e añugol mo mu'um, e añugol ko mu'um. Awa enen ɗo fof ko en ɓe ka me'en. Enen ɗo fof ko ɓee ɗo fof ko ɓe me'en. Ɗum ɗo fof ko ko me'en. Ko woni faljere goɗɗo ko hittingol piiji nday ɓuri ɗiɗa tati. Ko hittingol ko goɗɗo, fii ko goɗɗo, hittina fii ko goɗɗo. E fii mo goɗɗo, e fii ka goɗɗo. Ɗii ko faljere. Awa kuy non no hittini ɗii ɗoo ɓuri ɗum ɗaa. Awa ko ɗum ɗaa haani ɓurde hittineede. Wallaahi mi weltike, mo weltike o yewtataa haa feƴƴi taw faljay. E Lagine, ka nder leydi ɗoo, alaa ka hewtini goɗɗo wiyani ko yewti e fii diina, ɓe nayi yahu ko moƴƴinte moƴƴine. Si ko ko yewtetee, yahen yewten. Ko innde Lagine yewtetee, ka nder leydi e ka ɓaawo leydi fow. Kono ka nder suudu men no hitti en ɓuri ɗum fow. Yimɓe men ɓen no hitti en ɓuri ɗum fow. Sabu ɓe inna e Pular o woofoonde, ko nde saɗɗi o, ko honto nde iwi? Han? Gertogal ngal kan, ko ngal saɗɗi o, ɗon to ngal, ko ngal mawni ngal saɗɗi o, ko honto ngal iwi? Woofoonde. Aslu on, a ibnu Adama, asli ma on. Ko ɓe hawtuɗaa ɓen e ka ma'a. Si ton moƴƴirii ma, moƴƴi. Si ton bonii ko nokku goo moƴƴi woo, ɗum annaaki. Ɓe inna yo, honno, e Pular, wonde ma bonde ko ɗum bona ka. Ko bongol honto ka hootata ton. Ko koɗum ngu weli woo ko weli. Si tawi ka ittitoyetee ton to wela, nde balɗe tati nayi nde yontere ɗa nafata yejjitay ɗum. Yo Allah tabintinnan en moƴƴere. O ɓeyda fottinde en. O newnana en tawa ko miijo men ngon e anniyeeji men ɗin ko Telemele, jamaa Telemele on no yaara yeeso e no jogondiren. Telemele bugeteeɗo alaa, hayketeeɗo e suntuure alaa ton, mo gaynataa goɗɗum alaa ton. Ko ɓerɗe ɗen no yiitidira e no jogondiriɗen e no woniren huunde wootere. Hollen wondema hiɗen fotti. Laamu ko honɗum woni suusataa ko fottuɓe. Alaa suusuɗo fottuɓe. Président Général Lansana Conté o nayno min mi suusataa fottude goɗɗo wuluure wulla. Si mi anndi mi fotti oo ɗoo jooni wuluure wulla e ɓaawo makko, seydi nanaɗam, mi memataa mo mukko. Awa, yo Allah ɓeydu sabuuji moƴƴi. Wallaahi, hiɗen welti e innde délégation ji ɗin ɗiɗi, ardiiɓe seenaade ɓen e sakkitiiɓe seenaade ɓen. En jaaraama, Allah jaaraama. En jarnii fow, en weltanike fow. En torike Allah yo Allaahu maran en ngal geɓal, o reena ngal, o nawra ngal yeeso. Hannde piiji lutte ko wona waɗeede kon fow, ibnu Aadama a yiyataake sa halfinaaka ko kelɗi. Sa tawaaka ka senndeteeɗon a heɓataa geɓal. Ko Telemele haana wonde ɓaawo hay ɗo. En jogi ko jogetee ɗum fow. Esiraaɓe men ɓen kadi en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Mo okkiima sonnaajo, an hara on jeyondiri, a wonii ɓiɗɗo e nder ndun ɗon suudu. Ko sonnaajo tun arata ɲande o ari o, o heɓii ndu mira. Moodibbo on ko mari ko mo mari geɓal. Naa fii so heɓii ɓiɓɓe worɓe e rewɓe. So heɓii ɓiɓɓe rewɓe e worɓe haray tigi ɓe raɗike musidal ngal ɓe a yehi. Han? Si naa neene e baaba wuuri, ko heddii kon kamɓe ɗiɗi. Han? Ko neene e baaba tun woni. Si goɗɗo heɓii ɓiɓɓe worɓe, heɓii rewɓe, bee ɓe rona gokkuni, kono ɗum kadi haray ɗum tigi haa ɓe jippinay ɓe les. Han? Esiraaɓe ɓen ko tooli maɓɓe, ɓe jaaraama. Ɓe addanii en kadi e chance. Geɗal maɓɓe on arii, en heɓii place labaaɗo moƴƴuɗo. Yo Allah ɓeydan en. O ɓeydana Telemele, o ɓeydana jamaa Lagine on fow e jamaa julɓe ɓen. Haray on accay hakke yewtere nden nde juuti. E haray moodi meɗen welti e innde délégation seeniiɗo ɗo on fow. Artiiɗo seenaade, sakkitiiɗo seenaade e innde jamaa Telemele fow. Haray tigi tigi on en weltike. On accee hakke jooni du'ondiren faatundeeji ɗin. Faatiiɓe ɓen, faatundeeji ɗin waɗii cenɗe ɗen fow. Ka faatoraa ton fow, en torike Allah faatiiɓe yo Allah hinno ɓe yo yaafo. Yo wattu ɓe yaafaaɓe. Ko ɓe rewi Allah kon yo Allah jaɓan ɓe. Ko ɓe falli kon yo Allah yaafano ɓe. Ko ɓe acciri ɓaawo kon yo Allah waɗu barke mum. Enen heddiiɓe yo Allah junnu balɗe men. وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا، والسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Mi faala tuggude konngol gootol e mooɗon, haa ngol konngol heew mawɓe Telimele, mokobaaɓe Telimele, koohooɓe Telimele, cadre ɓe Telimele, haut fonctionnaire ɓe Telimele, siɓɓe e yiɓɓe e teddinaaɓe e nder Telimele, haa hewta ɓe esiraaɓe meɗen arɓe yo en tawde ngal tummbondiral Telimele ɗo. Ko woni ɗum, hiɗen woowi tummbondirde. Hiɗen woowi fottude. Hiɗen woowi yewtude. Hiɗen woowi waajondirde. Hiɗen woowi wallindirde. Hiɗen woowi fewtindirde moƴƴereeji ko heɓetee. Hiɗen woowi kadi senndodude mu'ujijaaji ko heɓetee. Kono ngal tummbondiral meɗen ɗo hannde, ko tummbondiral weltinngal, wewlinngal, ɓay ko moƴƴere nde Allaahu okki en, wonɗen e senndodude. Si yimɓe hawtii, no Alhaji en maakiri non, en hawtii ko gasetee hawteede ɗo kon fow ka aduna ɗo. Hiɗen hawti kadi fii ko ɗaɓɓetee laakira kon. Si en hawtii, ɓayde ɗum en hawtii, hiɗen haani senndodude ko hawtuɗen kon. Woni moƴƴere, woni asku muɗum. Ngal tummbondiral meɗen ɗo, taweede wonaa tummbondiral fii wafaatu, ko fii tummbondiral fii welo welo, ko Lagine heɓi, ko Telimele heɓi, ko heɓuɗon, Alhaji Alfa, Alhaji Sani, ko ko heɓuɗen, heɓuɗon. Onon Telimele, enen Telimele, enen ɓe wonɓe ɗo fewtondirɓe ɗo, wonɓe ɗo e ɓe alaa ɗo, ko moƴƴere nde heɓuɗen, wano hollirɗon non, ko nden wonɗen e senndude. Men yetti Allah, men du'anike on, men weltanike on ko tawnaa seeɗa. Je sais qu'il a fait le bac, il est allé au Maroc, il a fait droit. Kono mo wondi e needi, himo yiɗi mo makko. Kala mo anndi ko koto makko, kaw makko, ko bappa makko, je ne sais pas, kamɓe woni ɓe, himo anndi kala mo siɓɓe makko. Himo respecté. Min on, on est resté continuellement en liaison. Mais winndira woni Maroc. Il a été très brillant là-bas. O heɓi directement ɗon bourse pour aller à La Haye, dans la Cour de justice internationale à La Haye, il a fait droit. Il était le seul. Il est parti là-bas. Ɓaawo e ton o suivi stage makko on. C'est sûr qu'il était aussi très brillant. Après, on s'écrivait. Il m'a dit, Koto Diaw, je veux venir en Belgique. J'ai dit, tu peux venir. Je l'ai invité. O ari Belgique. Mais woni ɗon. Après, mi lanndi on, parce que mi ari gagné, mi waɗi défense thèse doctorat, je devais rendre. Mi wi mo, Madian, qu'est-ce que tu voudrais faire ? Tu es si brillant. On dit qu'il veut continuer les études. O janngay. Min e makko men yaadi ka université Namur d'abord. On a fait le tour des universités francophones. O yehi après, mi yehi ɓay mi ɗo, mi yehi université de Louvain-la-Neuve. Wano Belgique ton francophone. Parmi les universités francophones, il y a l'université de Louvain-la-Neuve, parce que hakkunde flamand ɓe ɓen e francophone ɓen ko ɓe haɓidi kon, hari ko Leuven, il y a l'université de Leuven, ɗum kaka flamand ɓe ɓen. Francophone ɓe ɓen kadi ɓe waɗi université de Louvain-la-Neuve, kadi Louvain-la-Neuve ɓe créé ville on e université, mais c'est l'une des plus grandes universités francophones. Mamba Dieng après ari o indi ɗon droit en post universitaire. O janngi. Et quand je suis revenu en Belgique, il était encore à Louvain-la-Neuve, je suis allé le voir. Il était brillant, tawi no mo intégré, il était en rapport avec tous les étudiants. Kala mo yiɗi, ka mi wonno ɗon, ka no hari o anndiri tout le monde. Fof no yiɗi mo. Son attachement, needi makko ndi. Après, il a terminé, il est revenu ici. Il a été engagé au HCR. C'est ce qu'il m'a dit. Ko mi anndi kon, il a commencé à travailler. Et l'université l'a réclamé parce qu'il voulait continuer. On ni ko no min ma le conseil que je puisse te donner, continue jannde ma nden, mais en même temps, kon ndaar no gollira, continue golle ma ɗen. Maintiens ton poste. Min, prends mon exemple. J'ai continué mes études tout en restant à travailler avec la FO. Recherche ma ɗin fof won appliqué aux activités du HCR. Min thèse ji an ɗi, recherche ji an ɗi fof, c'était appliqué aux problématiques du projet, donc à la FO. Amen. Et quand il a terminé, j'ai dit de continuer, il dit d'aller jusqu'au doctorat. C'est très important. Et on est tout le temps resté en contact. Ka humpiti mi to, men humpitiray. La dernière fois, quand il est venu, on s'est rencontrés, je me rappelle, j'étais avec mon fils, il n'avait pas d'argent là-bas. Tout ce qu'il avait dans ses poches, il a dit, dis donc, prends ça. De là, là, il a donné à mon fils. Ko wata o sifaade tellement Madian, il est attachant. Menen, on n'est pas, ko waɗi non, ko namo be mari. Parce que moi, je peux pas être attachant. Kala mi anndara, mi jokkotaako yimɓe wona non. Mais kanko mo jokki makko. Et tous les gens qui l'ont connu, parce que wona Sanaba Kaba qui était ministre. Sanaba Kaba. Min o ari kan o ali ton. Ɓay o anndi Mamma Dieng ko miñan an. Madame, o wonana explique nan kono woni no Kankan. Il bat des rivalités pour. Il voulait tout le temps être premier. Woni c'est un garçon extraordinaire. O wonana rapport ji Mamma Dieng won non ka a Kankan ka il était élève là-bas. Min ko Sanaba tigi explique ani lan. Et Mamma Dieng après m'a expliqué ça. Donc haray Mamma Dieng, alhamdulillah rabbil alamina. Haray ko oncle en ɗo e tante en joni mo éducation ko c'est une fierté. Haray muñata ɗon ko wetti Allah, keɓugol makko, ko torantoɗen mo Allah o ɗo, ko Allah ɓoynu mo, ko Allah ɓeydan mo kadi ƴawa mo e mum, o ƴawa kadi dow to, e ila, il va gravir. O ƴaway, o transit. Haray ko ɗon tun ɓay kaawu maaki ɗo jooni, ko makki seeɗa, haray mi sikki makko, haray ko ɗum ɗon mawɗo. Alhamdulillah, alhamdulillah, yetti Allah. En yetti Allah newnanɗo en fottugol ɗo e batte nde moƴƴere ko Allah neldi en ka kotiraawo men Honorable Samsuddiini ɗo, haa e sonna maɓɓe Neene Khadijatu e musidal ngal ka nder suudu. Moodi en yetti Allah, en weltike. En tori kanko wawɗo jogiiɗo on, yo Allah ɓeydan ngal teddungal ka men Telemele. Allah. Yo Allah ɓeydan sabude teddude ka men Telemele. Allah. Fewndo fokkiti, woni Sallon ɗo, ko enen woni ɗiɗaɓo e leydi ndi. Vice-président. Walla on tini woni feƴƴi luuɓa kon kadi. Feƴƴi luuɓa kon. Ko woni feƴƴi luuɓa kon. Hari ko enen Telemele tun. Jooni non kawtuɗen sabuuji fof faabike. Fof mo bee sago mum ko Telemele jeyetee. En torike wawɗo mo yo Allah ɓeydu ɗum ɗo. Allah. Ngal tawi ngal ladde ɗen ɗon luuɓa, hare mo tumbodirde haa e mawɓe men ko naneten, menen ko mawɓe amen, Degal Sumanen ɗo imminayno kala golle luuɓa, heɓi ɗo 50 goɗɗum. Bappiraaɓe amen, kamɓe ardayno groupe gollooɓe. Allah waɗi fewde men ɗo ni. Ɓiɓɓe meɗen fof immike, luuɓa immike, huɓɓi, en torki Allah. Yo Allah ɗo nawru haa yaha ka Allah andi haa ka. Amin. Ara en yetti Allah, ko mi yewtan ɗo ɗi konngu ɗo, ko ɓayla welti. Ko welto Neene Khadija, golle maɓɓe ɗe fuɗɗike yaltude. Haa o neɗɗo Samsuddiini e moftugal ngal fof e moodi. Naane woɓɓe maakuno, wo ko ɓe tolniri en, menen sakkitiiɓe arde ɓen, ko ɓay men hiwrike laawol. Hii, ko mo Alla fala weltamo Alla sara. Menen kadi so ɓe arɗo jooni, ko menen ino, ono yamita no welnu ɓen ɗon. En ɗo fof ko nene ko baal goto. En torki Allah newnam o place o jogoo mo. O heɓa teddungal place on. O heɓa miñiraaɓe place on. Haa wawa so luttay. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli wa sallam. Waɗe ko merci, mi weltike. Ko mi adorta ko weltanagol Allah, weltana